Vawleicung khuaza ramkip in CCN channel a kan rak leng i a kan rak zoh khotu dawtmi nu le pa u le nau hna CCN channel min in nan kut kan i tlaih hna. Bawi Khrih min nan dam cio hna lai ti zumhnak kan ngei. Atu zong CCN channel nih thawng kan rak thanh ṭhan cang lai. Malaysia Chinmi thawngpang UNHCR nih a hnubik zung luhnak on lio kum 2010 thawk in tuni tiang UNHCR card aa tlaih rih lomi Malaysia khuasa Chinmi hna hi minung 35,511 leng kan si tiah ruahdamh a si. CRC cazin ning in minung 23,011 ACR nih minung 10,000 le FRO nih minung 2000 in 3000 lakkar in tuak a si tiah theih a si. Malaysia CID le palik nih April le May thla chung lawng ah an tlaihmi hna hi community a dangdang hna le mah pumpak in aa tlenhmi tel loin CRC, ACR le FRO nih an tlanhmi cazin chung lawng in minung 500 hrawng an si. Cun tlanh khawh loin thong a tlami zong tampi an um. Tlanhnak ahhin minung pakhat ah RM 700 in 1000 tiang a si i Malaysia Chinmi kan i tlanhnak tangka hi kyat sing 1000 leng a phan cang tiah Malaysia seihnam cazual nih a ṭial. June thla ninga ni ah Immigration le CID palik hna fonh in Lamkip in Kawlram mi hna cu kham le tlaihkhih an si. Kawtaraya ahcun Kawl dawr kip ah an lut i UNHCR card aa tlaihmi hna he tlaih lomi hna he 500 hrawng tlaih an si. Hi bantuk in operasi umnak hi a liamciami caan ah Kawlram mi i dohnak le lainawnnak ruang ah le Malaysia ram chung tiang Kawlram i Muslim le Buddhist karlak an biak ah biaknak lei buaibainak a rak luhnak hnga lo khenkhamnak caah tuah a si. Cun hi bantukin Immigration Department he i fonh in operasi tuah a sinak hi Kawlram mi tuahhmuahnak le thihlohnak tiangin thi tampi a luan ruangah June thla nihnih khan thok a si tiah Kuala Lumpur Deputy CID Chef ACP Abdul Aziz Zakaria nih The Star newspaper ah a chim. Hi ni tiang ahcun minung 400 hrawng hi tlaih an si i ramdang mi hna le mipi dang hna zong hi buaibainak ah an i telnak hnga lo hi tlaihkhihnak le operasi cu pehzulh in a um rih lai tiah a chim chap. May thla ni 31 ni tiang ah Kuala Lumpur le Selangor chungah hin tukvelhnak hi voi hra leng a um cang tiah a ti fawn. Kawlram mi kut in Jinjang Salayang le Ampang ah Kawlram mi minung pathum thah an tong. Cun minung 12 leng hmaban an tong cang. Hi, hi i tuahhmuah hi Kawlram i Muslim le Buddhist karlak buaibainak ruangah aa thawkmi a si tiah palik hna nih an chim. Palik hna nih zatlangbu lamkal hruaitu, community leaders hna he le biaknak lei hruaitu hna zong hi kong ceihmai ding ah an auh hna. Imbi le Sungkai BC lei ah an lut i Chinmi tampi an tlaih hna. Atu zong hi Wisma Indah, Sungkai BC, Pudu, Maluri le Lokyu ah an lut lio a si i mi tampi cu tlaih i kalpi an si tiah thawng theih a si. Mi cheukhat cu zei tuah awk thei lo le hngilh ngam loin an um hna. Mi cheukhat cu biakinn ah ṭhurol in an riak hna. Malaysia Chinmi hna kan hnabei a dong i kan lungre a thei ko tiah Malaysia CCN thawngla sin in thawng kan theih. Microsoft Kawlram MIT he hnatlaknak an ngei. Vawleicung software sertu minthang Microsoft cu Kawlram MIT Myanmar Information Technology he rianṭuanṭi ding in hnatlaknak an ngei cang tiah thawng kan theih. Nai Naypyidaw World Economic Forum ah kaphnih upa ceihmai hnu ah hmailei rianṭuanṭi ding le Microsoft nih a fimthiamnak cheuh ding in biakamnak an ngei. Microsoft hi Asia Pacific company 28 he rian an ṭuanṭi i a ramkip ah software lei fimthiamnak lawng si loin a phunphun in bawmhnak an pek hna tiah Text Space cherhchan in thawng kan theih. Verizon phone i chawnhnak pawl an zoh lengmang. American cozah mingia thlaitu pawl nih Verizon phone i chawnhnak pawl cu million leng in an zohpiak zungzal hna tiah British rambunh Guardian News nih a ṭial. Mah a ṭialmi kongkau ah US cozah nih misual ralhrang i kamhnak caah kan tuahmi a si tiah fianternak a chim colh ve i US cozah nih kan palh lo tiah a chim chap. April thla chungah khan US ram chungah a ngan bik pawl phone company cu NSA sinah an i chawnhbiaknak pawl an zohter hna tiah Guardian News nih a ṭial chap. Nuhrin covo ah a cawlcangmi pawl le The Washington Post, The New York Times nih cun a herh lo tukmi a si tiah an hmuhning an ṭial ve. Zeihmanh sualnak a ngei lomi pawl zong acozah nih hlethlai an si pawl hi an palh tuk tiah Jamil Jaffer nih a chimmi New York Times chirhchan in thawng kan theih. Kawlram ralkap nih an palmi an i fian a hau. Kawlram ralkap nih ralkap uknak in an uk chungah an sualmi le an palhmi vialte cu ṭha tein kan palh ko tiah an chim a hau i lehrulh cham ding cu kan i tim bal lo tiah Daw Suh nih Myanmar What Future timi tlangtar in biahal le bialehnak a ngeihmi ah a chim. Ralkap uknak in an uk chungah ramkhel party pawl cu a phunphun lam an phi i nuhrin covo le ralkap uknak a ṭha lo tiah a chimmi paoh cu thong chungah i khumh dih kan si tiah a chim chap. Ralkap uknak chan lio ah a sualmi le a palhmi vialte hi ṭha tein mipi sinah an chim ahcun lung a fakmi vialte a dam dih lai i hmailei pakhat le pakhat i dohkalhnak caah lam a tluang deuh lai. Cun tlangcungmi an thahmi le an nawnmi hna le an tlaihhremmi pawl vialte le lamkip in an covo an rak phihmi pawl vialte hi nawlnak bia an chim a hau tiah Daw Suh nih a chim. 88 siangngakchia le thong chungah kum 11 chung a um balmi Zimma Aung nih ralkap chan lio an tuahsermi vialte hi Ṭhangthar mino nih an theih i an i fian nakhnga zong cawnpiak le chim an hau tiah a chimmi Mizzima chirhchan in thawng kan theih. Syria cozah nih Qusay khua an lak khawh ṭhan. Syria ram cozah nih meithal he Qusay khualipi cu an kulh i nithum ni ah khan an lak khawh. Qusay khualipi an lak khawh hi cozah caah cun a ṭha taktak. Hi khualipi hi Lebanon ramri ah a um i cozah a dohtu hna caah hmunhma ṭha ngaingai a si. TV chung i a langh ding ahcun Qusay khualipi chungah minung a leng a chuakmi pakhat hmanh an um lo. Cozah a dotu hna zong meithal an chiah i a sung an khan tiah ramchung TV nih a chim. Syria ram buaibainak ruangah minung thonghra renglo an thi i minung tingkhat le a cheu hrawng umnak ngei loin an um. Syria ram buaibainak ah a pawngkam ram pawl an i tel lengmang ruangah vawleicung mipi nih theihmi buainak pakhat a hun si tiah CNN cherhchan in thawng kan theih. Cambodia Nike sehzung ah buaibainak a chuah. Nike company nih ngeihmi Cambodia ram phanat sernak sehzung ah rianṭuantu le a cunglei upa karlak ah i theihthiam lonak a um ruangah palek tiang in tlangtlak an hau tiah thawng kan theih. Europe le American ram company ngan pipi pawl cu Asia ram ah an sehzung an ṭhial dih i thlahlawh tlawmte le rianṭuantu covo zeihmanh ngei lo tiang rian an ṭuanter hna tiah Asia nuhrin covo bu nih an chim. June thla nithum Cambodia ah cangmi thil pawl hi zoh tikah minung pakhat nih a co ding zeihmanh a hmuh lo tiah a si tiah an chim chap. Cambodia Nike phanhet sehzung ah rianṭuantu hi minung thongli leng an si i thlahlawh dollar 12 chap ding an hal hna ruangah a cunglei upa le rianṭuantu lei in hruaitu pawl biahalnak a um ruangah faklak tein buaibai a um i hma an pumi zong an um len. Mah sehzung ah rengsang rian a ṭuanmi 11 cu ceilak in hma an pu i rianṭuantu pariat zong an i tel ve. Cambodia cozah nih a ram mipi cu zohkhenh i a dirkamh hna ding a si tiah Asia Times chirhchan in thawng kan theih. American palai pawl nih Kachin mipi an ton hna. Yangon khua ah a ummi American palai pawl nih Kachin ram Myitkyina ah an kal i khuanu khuapa an ton hna tiah thawng kan theih. Mah mipi an ton tik hna ah biaruahnak a phunphun an ngei i nai KIO le Kawlram ralkap ramdaihnak kongkau ceihmhaimi pawl nan lung a tling maw tling lo timi pawl Kachin mipi sinah biahalnak an ngeih hna tiah Kachin Lawyer Groups Mungsaitu nih a chim. US cozah nih KIO le Kawl ralkap pawl ton biaruahnak ah kan in telpi khawh hna lo cu kan lung a ṭha lo tuk nain zeithil dah a cang i a chuak lai tiah kan in zoh peng ko hna i a herh ning in hmaikal ding kan i tim ko tiin an lungput an chimh hna. KIO le Kawl ralkap i tonnak ah hin KIO nih British le US cozah a sawm an si ko nain China nih a duh lo ruangah an i tel kho lo. US palai pawl Kachin ram an kal lio ah Kachin Baptist Church, Kachin ram daihnak sertu phu, KIO le Kawl ralkap kar ah ton biaruahnak sertu pawl le Shan nunphung hruaitu pawl a ton dih hna. Atu bantuk in US palai pawl nih KIO le Kawl ralkap i ton dih hnu i rak hlethlainak an tuah hi Kachin mipi caah cun thil ṭha a chuahpi hrimhrim lai tiah KNG chirhchan in thawng kan theih. China arthahnak sehyung a kaang. Taluk ram Jilin State ah arthahnak sehyung mei nih a kangh i minung 119 renglo an thi i 50 hrawng hma an pu. Sehyung innka pawl aa khar ruang le aa hrenh ruangah mi tampi an thihnak hi a si. Minung 100 hrawng cu sehyung in an zaam manh tiah Xinhua thawngtanh ca nih a chim. Taluk ram sehyung rianṭuannak ah ṭih a nung deuhmi pawl thilri hman ding ningcang pawl cu Central cozah nih chim le cawnpiak a si ko nain zulh ding pawl zulh loin sehyung ngeitu pawl le ṭuanvo ngeitu cozah lei nih a miak hmuhnak ding lawng khua an ruah ruangah accident a tamnak a si tiah micheu nih cun an chimmi BBC cherhchan in thawng kan theih. Tangriat a awngmi paoh nih GTHSC an kai khawh a si. Kum 2023 in kum 2024 cacawn kum ah tangriat a awng i kum 17 tang a simi paoh nih Government Technology High School GTHSC an kainak sok khawh a si cang. June ni ruk in sian hun a si lai tiah Science and Technology Vuanci Zung nih thanhca an chuah. Hi sian cu kum hnih kai a si i a thiam hlei in a awngmi paoh cu dingdeo direct in Government Technology Institute GTI a kum khatnak kai colh khawh a si. Building Technology, Electronic Technology, Electrical Technology, Auto Mechanics Technology tibantuk engineer subject lengah Myanmar, English, Mathematics, Physics, Chemistry, Economics, Special Subject le zuksuai subject pawl chimh le cawnpiak an si lai tiah theih a si. Hi sianginn cu Chin ramkulh Tidim le Mindat khua ah kum 2009 in dirh le thawk a si. Atu lio Tedim khua i GTHS sianguk cu Sia Thang Kim Khai a si i sia siamah dihlak 28 an si tiah theih a si. Chin ramkulh Tedim le Mindat ah GTHS kum hnih a dih i thiamhlei in a awngmi hna cu Hakha GTI asiloah Kalay Technology University ah peh khawh a si. Kum 2022 June 16 in Tedim GTHS sian a kaimi siangngakchia dihlak cu minung 50 an si tiah Tedim GTHS sianguk Sia Thang Kim Khai nih The Chinland Post sinah a chimmi chirhchan in thawng kan theih. South Korea le North Korea ton biaruahnak an ngei lai. Vawleicung mipi thin phang in a umtertu South Korea le North Korea cu ton biaruahnak an ngei lai tiah thawng kan theih. North le South Korea buaibainak kongkau ah tlangtlak khawh an si lo i South Korea a hawi US nih ral thazaang in a dirkamh peng ruangah i huatnak a chuak chinchin. US B-2 raltuknak vanlawng meng 6,500 a zuang khomi cu South Korea ram ah a zuan ruangah i ralnak a chuak chinchin. Mah B-2 raltuknak vanlawng hi nuclear bomb 16 a phor kho i Korea ram ah a dang US raltuknak hriamnam pawl he umhmun an khuar. North Korea nih a phunphun tlerhnak a ngeih hna nain a taktak cu zei thil hmanh a tuah ṭhan lo. South le North Korea ram hnih i remnak ah an dirhmi Kaesong thil sernak sehzung tiang a kaang cang i ram hnih karlak ah pehtlaihnak a cat dih nain atu ahcun ram hnih daihnak lamkaltu pawl i zuamnak thawng le North Korea nih cabuai cung biaruahnak a sawm ruangah June ni 12 Seoul ah i ton biaruahnak an ngei lai tiah The Nation chirhchan in kan theih. Hakha Thakati tanghra sian ah mi thongthum an si i sian cachim sia siamah pakua an chambau. Kum 2023 in kum 2024 cacun kum Hakha Thakati tanghra sian ah siangngakchia thongthum nih sian an i ap cang. Atu ah siang cachim sia siamah 94 an si i cachimtu sia siamah pakua an chambau. A hlei in English chimtu pathum, Mathematics subject chimtu ding pathum an ngeih lo caah cachimtu lak colh ding in timhtuahnak an ngei. A ṭhakati sianginn cu an sak liopi a si caah cacawnnak khaan ngeih chungmi le siangngakchia an i ruan lo caah chunhnu chunhlan ṭhen in cacawn le sianginn kai a si lai. Tangcheu in tangthum tiang cu chun suimilam pakhat in pathum le cheu tiang sianginn kai a si lai i tangli in tangruk tiang cu zing suimilam pasarih in 12 tiang sianginn kai a si lai. Tang sarih in tanghra tiang cu kaikel suimilam pakua le cheu in pathum le cheu tiang chun nitlak kai a si lai. Atu sianginn cu ramkomh cozah nih Chet Sing 430 bawmhmi in kum 2023 August thla ah lim ding in an sak cuahmah liopi a si. Hi sianginn sak liomi cu Pu Chan Hrem nih contractor a tlaih. Siangngakchia hnarcheu lawng nih textbook an tin. Chiahpiak chap ṭhan dingmi tah a um maw tiah kan hal i a ra chap ding zong a um ti lo tiah sianguk chang Sia Tum Cem nih TCP sinah a chimmi chirhchan in thawng kan theih. Athaka hnih tanghra sianginn cu kum dang kel in kai a si lai. Hakha tanghra sianginn athaka hnih cu chunhnu chunhlan ṭhen in kai si ti loin chunnitlak in sianginn kai a si cang lai. May ni 27 cazin ning ah sianginn ah apmi siangngakchia zanga an si. Siang cachimtu sia siamah 34 an si i sia siamah a chambaumi pahra an si. Mah a baumi chungah a bik in physics le chemistry subject chimtu ding an um lo tiah Athaka hnih siang uk nih TCP sinah a chim. Ramkomh cozah nih chiat sing 250 bawmhnak in Athaka hnih sianginn nu le pa committee nih an tlaih i kum 2023 July thla ah lim ding in an sak cuahmah liopi a si. Athaka hnih ah sianginn aa apmi siangngakchia cu textbook an tingco dih tiah Athaka hnih sianguk nih a bia a peh tiah The Chinland Post ṭhiahṭhan in thawng kan theih. Denmark cozah nih CNF a bawmh lai. Denmark government nih mipi he tonbiaruahnak public consultation caah le Chin state chung high school caah computer le internet caah tiin US dollar tingriat in CNF a bawmh lai. Hi hnatlaknak hi tuchun ah Ambassador MBC Bangkok nih min a thut cang. Public consultation caah hin khuakip ah an tuahmi ca lawng si loin Chin National Conference tuahnak zong aa tel. Computer le internet hi government high school ca lawng a si lai. Branch high school caah cun aa tel lo. Computer kong hi high school ah tangriat in a cunglei nih cawn dingin sayate an um nain computer a um lo caah an cawng kho lo. Atutan bawmhnak in siangngakchia 15 ah computer pakhat cio an nei kho cang lai. Hi computer hi government high school 30 ah pek a si lai. Sianginn pakhat ah internet disk bunh piak ti a si lai. Internet zong free in an hmang kho lai. Hmun tampi ah electricity power supply a um lo caah generator pek an si lai. Nikhat ah suimilam pali chung power supply tuah a si lai i a dihmi fuel datsi caah phaisa chuahpiak an si lai. Siangngakchia pahleinga ah computer pakhat cu a tlawm ngai ko. Asinain Kawlram chung IT university nak cun a ṭha deuh rih. Cucaah nan khua le nan peng ca cio ah computer von bawm kho hna u law zeitluk in dah an i lawmh hnga. Hi computer le internet hi a ṭha tein le felfai tein an hman khawh nakhnga management community hi an pek hna khua kip ah dirh a si lai. Cu management community ahcun CNF lei in pakhat, Chin State acozah lei in pakhat, sayate lei in pakhat, Teacher and Parent Association lei in pakhat, upatmi khuanu khuapa lei in tiin fonh a si lai. Thla thum dan ah voikhat in CNF office lei in an va tlawn hna lai i meeting an tuahpi hna lai tiah Dr. Sui Khar nih a ṭialmi chirhchan in thawng kan theih. Zokhawthar Rih Tidim lam tuah a si cang lai. Myanmar khua pahnih Monywa le Mandalay a nei NEI North East India Myanmar Regional Business Conclave ngeihnak ah Mizoram Trade nih March 1G Lalrinliana Sailo nih Zokhawthar Rih Tidim lam tuahnak ding cu India le Myanmar cozah nih kaphnih hnatlaknak an tuah cang tiin bia a chim. Mah conclave neihnak pah hin Mizoram Wanci le Sagaing Region Chief Minister HEU Ta-e cu i komhnak an ngei i Sagaing Region Chief Minister nih Zokhawthar Land Custom on tikah amah pumpak zong aa tel te lai tiah Mizoram Wanci sin in bia a chim. Mah NEI Myanmar Regional Business Conclave ngeihnak hi NEI State Trade and Commerce 1G vialte nih Manipur Chief Minister an i tel tiah Mizoram CCM thawngla sin in thawng kan theih. Hakha Tangsha sianginn pathum cu eihmuarnak um loin sianginn ap ding an dingfel. Siangngakchia pawl sianginn an apnak ah Hakha Tangsha sianginn pathum cu an dingfel ngai tiah theih a si. Siangniamrun Tangcheu in tangli tiang cu tangka fangkhat hmanh an la hna lo. Textbook zong tlamtling tein an pek dih hna tiah theih a si. Anmah le sianginn cio in May ni 30 ni ah sianginn hunnak an tuah cio i siangniamrun paohpaoh cu catialnak balasa auh cauk ukruk cio le tangka jet thongkhat cu an pek hna. Siangniamrun paohpaoh cu tangka zeihmanh thawhbuar a um lai lo. Sianglairun le siangsangrun belte cu PTA le ASI caah jet thongkhat dah ti lo cu zeihmanh tangka hal le zuarh a um lai lo. A cunglei a ṭhakhat ṭih le a ṭhakhat tung cu chunhnu chunhlan ṭhen in sian kai a si lai caah cachimtu sia siamah te zong anmah le catang hoih in chunhnu chunhlan lawng sian an kai ve lai. Sihmanhsehlaw tanghra chimtu ding sia siamah cu chun nitlak an kai lai tiah theih a si. Sianginn cacawnnak khaan chambau ruangah caan hnih ah ṭhen in cacawn sihmanhsehlaw cacawn ning le a caan cu aa dang hlei lo. Nikhat ah suimilam panga chung cawn le chimh a si ṭhiamṭhiam ko lai tiah a ṭhakah tung sianguk sayamah Ci Daw Oh Si nih The Chinland Post sinah a chim. Thantlang peng ramri khua pawl ah rithaisii an cin. Thantlang peng ramri kam khuate pawl ah rithaisii sehcheu an cin. Mino pawl nih an zuk i anmah khua lawng si loin Mizoram tiang an zuar tiah thawng theih a si. Tipi le Tio ramri kam khua pawl khi a cing lomi le a zuar lomi khua an um theng ti lo. A thli in an lo ah an cin. A tam deuh cu Mizoram ah an zuar tiah The Hakha Post nih a ṭial. Cun a cingmi khua paoh ahcun mino zeimawzat nih an tongh len cang. Cheukhat khua cu mino zeimawzat a hrawhmi zong an um cang tiah Thantlang peng Zahnak Tlang ramri kam khua upa pakhat nih May ni 27 ah Hakha Post ah a chim. Hi sehchauh hi Mizo nih cun lo duah khawh in an ci an vorh, a hnah le a thei kha an car. Cakuak bantuk in an zual i an zuk i an ri. An thluak a hrawh ngaingai hna, an der i rianṭuan zuam loin an um tiah a cunglei upa nih a chim. Hi pa nih a chim ning ahcun Mizoram ri kam khua lawng si loin Thantlang khua kiangkap le Thantlang khua chung zongah a cingmi le sipuazi zongah a hmangmi um dawh in a chim. Hi sehcheu hi Thantlang peng a phaknak hi kum 900 hrawng hmanh si dawh in khuami nih an chim. Falam peng in a ra i Thantlang peng khua Hringtlang in Vanzang tlang in Zahnak tlang in a thlanglei ramri kam khuate thluahmah a tam deuh khua nih a cing lomi an um lo. Zeicahtiah Mizoram ah a man a ṭha tuk i a zuar zong a fawi tuk caah a si tiah min chim a duh lomi khuabawi pakhat nih Hakha Post ah a chim ve. Zapi nih an thei hna lo. Zeimaw khua cu an khua theih in an cin hna i zapi theih in a zuarmi zong an um. Ralkap le palik nih congh le chek a um ṭung lo i Chun he zan he Mizoram ah an luhpi tiah a chim chap. Hi kong hi kan cozah nih a thei rih lo bia maw a si? Asilole a theih ko nain a zoh sawh ko dah a si hnga? Ramri kan kam khuate kan mino pawl caah ṭihnung ral pakhat a si caah kan cozah lutlai nih upadi he aa tlak ning in a rauh hlan hrimhrim ah kan zuan hnawh cang sehlaw a ṭha tiah a cunglei khuabawipa nih Hakha Post ah a chimmi chirhchan in thawng kan theih. Rihkhawdar palek bawi U Min Lun khuami nih an celh lo. Chinram i chawleh chawhrawlnak ah a biapi ngaimi India le Kawlram ramri Falam peng Rihkhawdar i a ummi palek bawi U Min Lun an timi pa nih chawleh chawhrawl pawl tangka a hal hna lawng si loin ninghal le biachia khai in nawl a kan ngeih hnawh tiah khuami upa U Zau A nih a chim. A chimmi cu khuami nih a umtu a hoiher le a ziaza hi kan celh hrim lo. Chawlet pawl hi cu a phung a si tawnmi a si ko lengah khuachung chiatṭhat ni tiangtiang ah tangka a kan kholh. Cu lengah bia a chiakha le ningcang loin a kan um hnawh i a celh kan celh lo tiah a ti. Khuate cu le kan si i zeiti awk kan hngalh lo caah thawngzamh thanh awk a ṭhat ahcun rak kan thanh piak u tiah a chimmi The Chinland Post cherhchan in thawng kan theih. Lawngtlai Lai Autonomous District Council zung fir an tong. Mizoram Lawngtlai khua ah a ummi Lai Autonomous District Council LADC Executive Secretary Office cu kan hnu zarh Pathian nih zan ah khan an bauh piak hna i phaisa RS ting 40 le ting sarih le thong 80 an lak. An bauh hi thaizing suimilam 6 hnu lawng ah theih a si. LADC Executive Secretary Office hi LADC Secretariat Block A first floor ah a ummi a si. A sirlei motor chiahnak chung i innkhar pawl bauh in luh dawh a si. Pathian ni zan ah khan Lawngtlai khua ah ruah fak ngai in a sur. Office tuang ah kedenh nih an hmuh caah ruahsur hnu ah luh dawh a si an ti. An chimnak ahcun LADC rianṭuan pawl hlawh pek ding ah bank i phaisa an tho i an phaisa a tam deuh caah strong row a safe nak te ah an fim. Aa tlum lomi kha thingkuang pahnih in an fim. Misual pawl nih hi strong room lut loin thingkuang pahnih tu kha an bauh i an lak. An ken khawh lomi pawl tuangah an thlawtmi zong tam ngai tiah khuami pakhat nih a chim. Mah hi kong hi police pawl zong nih biatak tein an hlathlai lio a si. Atu tiang ah hi hna hi mifir an si tiah sawh khawhmi an ngei rih lo. LADC rianṭuan pawl hlawh a la manh lomi hna zong an hlawh an hmuh ding hnga chungin 10% cu ṭhumhpiak an si lai tiah thawng kan theih. CCN channel a rak kan zoh i a rak kan lengtu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zongah rak kan zoh u law rak kan leng rih u tiah kan in sawm hna.